Ndemukabila mwe Mfumu yandi, mwikale mupepi na ine. Ciwa alebulumange kalamu kuwisha aba mushilo. Lelo nshatine nga waba na ine we nkalamu y'Abayuda. Buluma bataluke balwani bandi mu mweo wandi. We nkalamu, we nkalamu y'Abayuda. Njimininako ngefyo waiminineko Danieli. Mwapoleni bonse konse kuntu muleumfwila, mwe babomfi ba kwa Lesa mu kati ka cungulo ca lelo. Ino nshita mu cungulo cino tuli na ma elders mu kati ka mulabasa ukusuminisha iyi mbila nsuma ukutwalila ukushimikilwa. Twaisha ukwenda ne mbila sha bamalaika batatu umo tubula ama topics ayalekanalekana, ama topics ayashe ayesesha ukutwafwa ukwishiba ifyo twingapusuka, ukwishiba ifyo twingataluka ku lubembu, ukwishiba ifyo twingaba abakristu abatuntulu ukupusanako na abakristu abengi abaleikopeka mu kati ke samba lya calo cino. Natotela, alapepa ipepo ilyalinga. Lesa we mulungami, Lesa wa kwa Israel, kabumba wa mulu ne calo, babemba na conse icabamo, Mupashi obe uwa mushilo, Kristu Lesa wandi, o nalomba kasambilisha mukalamba uwatulaile muli John chapter 16 verse 13 kutila ilyo Umupashi wa cine ukesa akamilondolwela ifishinka fyonse, akalasenda ifyo naweba no kuleta kuli imwe no kumisokolwela icileisa ilyo tacilaisa. Kanshi nalomba uyu Mupashi wa Mushilo ulete ifishinka fyonse ifyo fyaba muli Yesu Kristu, ukuleka nilande icakulufya ne cakupunwisha. Kanshi namilalika Kristu Lesa wandi ukusosa icebo mwi shina lyenu Yesu Kristu. Amen. Ukwabula ukupoosela abana ba kwa Lesa inshita mu kati ka calo cisuma, icalo ca Serenje, twalaesha ukulolesha mu mashiwi ayaba mu kati ka cipingo. Umutwe twalaloleshapo, twalalolesha pa cipingo ca kale ne cipingo cipya, Old and New Covenant, nangu Old and New Testament. Efyo twalaesha ukuloleshapo, mwe babomfi ba kwa Lesa. Cinshi twalaesha ukulolesha pa cipingo ca kale elyo ne cipingo cipya? Nga kwaba icaleta ubwafya mu kati ka mipepele ya filonganino ifingi, filonganino fya ba Protestanti elyo ne filonganino na fimbi mwi samba lya cino calo, nga kwaba topiki iyakosa iyaleta ubwafya kabili iyalenga ne filonganino ukufula na bantu batendeka ukuipeela insambu sha kulabembuka no kutoba ifunde lya kwa Lesa, ni topiki ya cipingo ca kale ne cipingo cipya. Bushe nga balanda ati Testament cilepilibula shani? Pantu ishina limbi ilya covenant ni testament. Kanshi nga mwaumfwa ati Old and New Testament, ifi efyo twalaesha ukuloleshapo. Nomba nga balanda ati testament, cilepilibula icipangano. Ishina limbi ni covenant, Old and New Covenant. Kanshi ifi fintu fyaba fye cimo cine. Covenant atemwa testament, fyonse fipilibula fye icintu cimo cine. Cipangano, icipangano ico Lesa apangile. Na bantu bakwe ku nshiku sha ku numa. Nomba ilyo natumfwa ubupilibulo bwa cipangano, kanshi Lesa alikwete icipangano. Mumone cila nkulo ne nkulo, Lesa alikwata icipangano na bantu bakwe. Takwakabe abakapusuka. Mwe babomfi ba kwa Lesa ndefwaya mumfwikishe iyi point. Takwakabe uukapusuka pali cino calo uushakengile mu kati ka cipangano na Kabumba Lesa wakwe. Bonse fye abakapusuka, na bapusuka, na bali ku nshiku sha ku numa abaitilwe aba mushilo, bonse balikwete icipangano na Kabumba Lesa wabo. Nga mwabelenga chapter 5 ye buku lya Deuteronomy chapter 5 verse 2, mwalasanga amashiwi ayo umubomfi wa kwa Lesa Mose alanda. Umfweni amashiwi ayo alanda Mose. Lesa apangile icipangano na bantu bakwe abena Israel mu lupili lwa Horebu. Nga mwaumfwa ati Horebu, ishina limbi ilya lupili lwa Horebu ni Mount Sinai. Palya Lesa apeelele amafunde 10. Kanshi nga kwaba ulupili ulo Lesa aingile mu cipangano na bantu bakwe, Old Testament atemwa Old Covenant, Lesa apeelele icipangano, aingilile mu kati ka cipangano na bantu bakwe ilyo ale atentemwike alepeela umubomfi wa kwa Lesa amafunde 10. E mulandu wine natulinga ukwishiba. Abengi twalikwata ubwafya mwe babomfi ba kwa Lesa. Abengi tulaikoselesha no kulanda ukweba ati icipingo ca kale calipwa. Nomba abengi tatwakutuluka ukwishiba bushe icipingo nga balanda pa cipingo e testament ninshi balelanda pa nshi. Tacili icipingo ca kale Bible, Old Testament Bible, awe teyo balandapo mwe babomfi ba kwa Lesa. Mwebo mwalipushinkanye impuso. Neibweli ndebelenga muli Deuteronomy chapter 5 verse 2. Balanda ukweba ati Lesa aingile mu kati ka cipangano na bantu bakwe abena Israel na bonse abakakonkapo ukusumina mu fyo abaYuda basuminemo abena Israel. Umfweni mu chapter 5 verse 2, mbelenge mu Cisungu. The Lord our God made a covenant with us in Horeb. Shikulu Yehova Lesa wesu apangile icipangano na ifwe mu kati ka lupili lwa Horeb na baifwe. Kanshi nga kwali umo Lesa apangile icipangano, icipangano iciitwa Testament atemwa Covenant, apangile ici cipangano mu kati ka lupili lwa Horeb mwe babomfi ba kwa Lesa. Nomba twalaesha ukusambilila ubushiku bwa lelo, bushe ici cipangano cakwete fintu nshi ifyo Lesa alepanganinapo na bantu bakwe? Umfweni ntalembutukeko bwangu bwangu pa mulandu wa kulolesha ne nshita, pantu ici cisambililo cikulu. Kanshi twasambilila ukutila Lesa apo apangile icipangano na babomfi bakwe abena Israel na bonse abakakonkapo mu kati ka nkulo shonse ishi. Balanda ukweba ati lupili lwa Horebu atemwa ulupili lwa Sinai apo Lesa atentemwike no kupeela amafunde 10. Balanda ukutila emo Lesa apangile icipangano na ba kwa Israel. Kanshi mulemona ukweba ati icipangano fye Lesa pa kupeela icipangano cakwe alitentemwike ukutentemuka pa lupili lwa Sinai. Kabumba ukutentemuka ukutentemukila icibumbwa, elyo balanda ukweba ati ulupili lwali mulilo, elyo kabili kwali nkuba ne myele ya nkuba ne fibulukuto, elyo kabili ne finkukuma ama earthquakes ilyo Lesa atentemwike. Kanshi pa kupanga icipangano na bantu bakwe tacali cintu icinono mwe babomfi ba kwa Lesa. Eco ici cipangano cakwatile imfwa no mweo. Balya abaonaula icipangano nabalinga ukufwa. Balya abasunga icipangano nabalinga ukukwata umweo wa muyayaya. Icipangano nangu icipingo ca kale e lyo ne cipingo cipya. Nomba natutale tumone ifi fintu. Tabalanda pali Baibo e cipingo capwa. Bane bonse bashimapepo na imwe bonse mwe baKristu mwe balefunda abantu, more especially bashimapepo, pantu eko tukwete ubwafya ni kuli bashimapepo. E balefunda abantu ukweba ati icipingo ca kale calipwa, meaning Old Testament yalipwa. Icilepilibula abantu nomba tabalingile ukubelenga Old Testament, iyo bafwile ukubelenga ni New Testament. E pafuma ne cilonganino cimo, nalanda nati icilonganino cimo caisafunya utuma Bible utuma New Testament ukulangisha abantu ukweba ati icipingo ca kale calipwa. Nga wayangala ku cipingo we mubomfi wa kwa Lesa, ukupusuka tawakapusuke. Nga kwaba ico tatwalinga kutwalako na masange cebo ca kwa Lesa, mwe babomfi ba kwa Lesa. Iyi Bible yonse fye, Old na New Testament, ifyebo fyonse ifyo balemba umu ni Yesu Kristu. Umfweni, nga mwabelenga Hebrews chapter 10 verse 7, Bible yalanda ukutila, "Moneni naisa mu mufungilo uwalembwa pali ine, ibuku ilyalembwa pali ine, ukuleka ncite ukufwaya kwenu mwe Yehova." Kanshi Yesu Kristu ino nshita apo ali mukati ka mulu, tuleumfwa Yesu Kristu cebo. Ici cebo conse tulebelenga e Yesu Kristu. Nga mwabelenga John chapter 1 pa verse 1, balanda ukutila ku kutendeka kwali cebo, cebo ali pamo na Lesa, kabili cebo e Lesa wine. Verse 14, cebo aishile sanguka umuntu. Mwe babomfi ba kwa Lesa, ici cebo tulebelenga, Old na New Testament, ni Yesu Kristu. Eco tetusuminepo New Testament, wakana Old Testament, ninshi tauli mutuntulu. Umfweni fye n'ecifyalilwa cilatufunda. Bushe webo kuti wabako shani wiso nanoko nga tabaliko? Mayo na tata nabo teti babeko nga takwali shikulu. Akalenga takaliko, teti kubya ubushiku bwa lelo. Iyi mfwa tulefwako ya mu Old Testament. Nga twalanda ukweba ati Old Testament yalipwa, ninshi ne mfwa ifwile ukuputuka, mwe babomfi ba kwa Lesa. Nomba nga tucili tulefwa ubushiku bwa lelo, ecishibilo cikalamba icakulangisha ukweba ati natulinga ukwishiba bushe mfwa yafumine kwisa. Teti wise otolokele fye lelo webe fye ukutila ine nasangwa fye pa calo ukwabula akale. Bonse twafuma ku kale. Eco nga mwafunyako Old Testament, tamwakeshibe apo muli ubushiku bwa lelo, tamwakeshibe noko muleya, mwe babomfi ba kwa Lesa. Ababemba balanda ukweba ati akamana nga kalaba intulo kalakama, akamana kalaba intulo kalakama. Nga mwalaba source uko mwafuma, source ya cintu conse, tamwakeshibe napo muli noko muleya neco muli nokucita, mwe babomfi ba kwa Lesa. Eco balanda ukweba ati Baibo itulebelenga ni Yesu Kristu cebo. Cebo ali pamo na Lesa, cebo aishile sanguka umuntu. Nomba umfweni ili shiwi, mwe babomfi ba kwa Lesa, ukuleka nshininkishe bulya bufi balebepa bashimapepo ukweba ati Bible Old Testament yalipwa. Nalafwa tusambilile ubushiku bwa lelo ukuleka twishibe bushe icapwile cintu nshi, nangu nga balanda ati icipangano atemwa testament, ninshi cintu nshi balepilibula. Umfweni mbelenge chapter 5, apa kubelenga pa verse 45 elyo kufika pa verse 47. John chapter 5, John chapter 5, 45 ukufika pa 47. Umfweni amashiwi alipo, mwabomfi ba kwa Lesa. Mwitila nkamuseba kuli Tata, ekwali uulemuseba ni Mose uwo mwatetekelako, pantu amutetekela Mose nga mwatetekela na ine, pantu wene alembele ulwa ine. Lelo nga mwakana ukutetekela amalembo yakwa ulya, kuti mwatetekela shani ifyebo fyandi? Bane umfweni bashimapepo mwe baleba abantu ukweba ati Bible. Old Testament yalipwa, elyo bambi mwebo mwe filonganino fimbi pa calo mwatendeka no kufunya utuma Bible tuma New Testament. Icilepilibula abantu balatendeka ukwikatila ifintu pakati, eco ubuKristu bushupile. Eco mutendekele no kuleta ifintu ifishasangwa mu mapepo, eco muletele na mapepo ya afya, amapepo ya kupepa ifyo Yesu tatalile apepapo na basambi tabatalile abapepapo. Mwe baume mumfweni ukulanda kwa kwa Shikulu Yesu Kristu. Uyu ulelanda aya mashiwi ni Yesu Kristu. Ebele ndemwebelela kuli Tata. Nomba te ine ndemwebelela, eko ali ulemwebelela. Mwitila nkamwebelela kuli Tata. Eko ali uwalamuseba ulemwebelela. Mose uo mwatetekela. Nga cakweba ati mwakana ukutetekela amalembo ya kwa ulya muntu, te kuti mutetekele amalembo yandi. Teti mutetekele icebo candi nakalya. Kanshi umuntu nga akana Old Testament, Old Testament imininako Mose, Mose walembele most of the books mu Old Testament. Elyo nomba balanda ukweba ati abantu nga bakana Old Testament, ukulemba kwa kwa Mose Old Testament, tabakwete insambu sha kutetekela New Testament. Kanshi mwamona, twasanga icishinka icilelangisha icalenga abantu ukuba abafulungana mu kati ka kupepa, ico kuti mwasanga abantu balepepa kwati tabaishibapo na kabumba. Abantu ukulapepa abashaishiba nangu cimwe icakupusukilamo, icilongano kusanguka fye kwati lisukulu ilyakweba ati abantu kuti balesambila fye icisambilile sambilile, nangu ifyo balesambilila tefikwete incito ya kubafwa. Ama subjects ayengi otusambilila tayakwata incito ya kutwafwa. Abanensu abasungu abaishiba isukulu bwino bena bataking ama subjects ayengabafwa mu kati ka bwikashi ukulingana no tuma skills bakwata. Nomba ifwe tusambilile cisambilile sambilile, efili ne filongano ubushiku bwa lelo. Balanda ukweba ati nga mwakana fye ukutetekela amalembo ya ku Old Testament, teti mutetekele New Testament. Kanshi nangu mwibepe ukweba ati ifwe tuli ba mu New Testament, mwe babomfi ba kwa Lesa uko kuwayawaya. Kuno icipingo calanda ukweba ati teti mutetekele ine New Testament. Yesu Kristu aleimininako New Testament, Mose aleimininako Old Testament. Nomba Yesu ewalanda ukweba ati filya Mose alembele mu Old Testament nefya mu New Testament fyonse filanda pali Yesu Kristu, fyonse balembela ine, ekulanda kwa kwa Yesu Kristu, fyonse balembela ine. Kanshi tamulingile ukupushinkanya. Bane bashimapepo ba papa, ba father, ba reverend na ba bishop, umfweni mwe theology mulesambilila ni theology iletele abaloma iya kufulunganya ubwanshiko bwa kwa Lesa. Eco kuti bamyeba ukweba ati New Testament eyo mufwile mwasuminamo, Old Testament yalipwa. Nomba nga balanda ati Old Testament yalipwa, nomba tuli mu New Testament, ni cintu nshi balepilibula? Pantu kuno balanda ukweba ati tekwesha ukucita tamper kuli Old Testament. Nga wakana Old Testament, ninshi naukana na New Testament, ekulanda kwa kwa Yesu Kristu. Bebele teti musumine ifyebo fyandi, teti musumine ine New Testament, nga mwakana ifyebo fya ku Old Testament kuli Mose. Mose alembele ulwa ine. Nacilanda kale, nga mwabelenga Hebrews chapter 10 verse 7, Yesu aishila mu mufungilo ibuku ilyalembwa pali Yesu Kristu, ukuleka tucite ukufwa kwa kwa Lesa. Kanshi Bible Old na New Testament ni bampundu yo teti mulekanye. Mulemona ifyo icibanda cacenjela na bashimapepo abo tukwete abengi muli cino calo muli ino mpanga tabasakamana ipusukilo lyenu napanono. Eco kuti bamipokolola Old Testament pakuleka wiishiwe uko wafuma. Webo nga walaba uko wafuma, tawakeshibe apoli noko oleya ku ntanshi. Eco Bible ilanda ukweba ati Lesa na Kristu ewaliko, eulipo, eukabako, past, present na future, efyo Bible yakwata. Nga mwafunyako Old Testament, ninshi tamwakwate past, mwalakwata fye present elyo na future. Nomba present tamwaishibe, pantu cimo nokweba ati wapuka fye pacani, tawishibe uko oleya, tawishibe neco ulingile ukucita. E cilengele abaKristu abengi tabasakamene no kupwa kwa calo, tabasakamene no kwisa kwa kwa Yesu Kristu. Icibanda nacisabatumpika, e co bakwatile nomba amalandwe ukupusana ne landwe lye pusukilo, ukuleta amalandwe ya kunonka no kupaalwa. Muleumfwa, kunonka fye no kupaalwa e mashimikilo, kunonka no kupaalwa e lyashi lilelandwa akasuba no bushiku kuli bashimapepo pali cino calo. Baibo yalanda ukweba ati tekwesha ukupanga mistake ukukana Old Testament ninshi tamwakapusuke. Nomba ine napapa nga cakweba ati Yesu kuti alanda ati ifyalembelwe ku Old Testament na ba Mose na bambi bakasesema abalembele ku nshiku sha kunuma, filya fyonse balemba mu Old Testament ni Yesu Kristu. Kanshi nga mwakana Old Testament, tamwakwata ne amaka ya kusumina New Testament. Tamukwete, namubulisha, muli cilema, muli mpofu, tamukwete menso iyo. Fyonse fibili, Old na New Testament, efyo tufwile ukubelenga, ekutila twishibe ifyo twalaenda pali cino calo. Nga wengeshiba shani ifyo ukacimfya imfwa elyo no kwishiba ukwafumine imfwa? Pantu kuti walawayawaya muli cino calo, tawaishiba ifyo imfwa yaisa. Naulinga ukwishiba ifyo imfwa yaisa nefyo walacimfya imfwa. Mu Old Testament imfwa yaisa, mu New Testament umweo waisa muli Yesu Kristu. Old Testament, nga mwabelenga Korinto wa cimo chapter 15, balanda ukweba ati muli Adamu wa cimo tulafwa, emwaisa imfwa, ni muli Adamu wa cimo. Elyo muli Adamu wa cibili, Yesu Kristu aisanga Adamu wa cibili, tuli no mweo. Kanshi pakutila tumfwikishe Adamu wa cibili, Yesu Kristu, tufwile twabwelela mu kumfwikisha ifyo Adamu alufyenye, elyo twalaishiba ico Yesu afyalilwe pali cino calo necalenga Yesu Kristu ukufwa. Bambi twaishiba fye ukutila Yesu alifwile, nomba tatwaishiba enkama Yesu afwilile. Nico tatwakwata Old Testament. Adamu ewabembwike, ewalengele Yesu ese afwe pa capindama. Mwe babomfi ba kwa Lesa, e Old na New Testament. Nga mwaumfwa ati icipingo ca kale calipwa, nomba tukwete icipingo cipya, tabalepilibula, mwe babomfi ba kwa Lesa, ukutila ni Bible uciteko tamper. Tekwesha ukailetele mfwa. Ubusokololo bwena bwalanda mu chapter 22 kutila wirundapo. Tekwesha ukulundako ku cebo ca kwa Lesa, Lesa akakulundirako ifinkunka 7. Elyo balanda ukutila tekwesha kabili ukufunyako, nga wafunyako Lesa akafunya icakaniko cobe ku cimuti ca mweo, mumwipita wakapusuke. Kanshi mwe balelundako na mwe balefunyako, bonse muli pa busanso. Lapila bwino, shimapepo, father, reverend na bishop, lapileni bwino. Mwebo bapapa, mwebo bakasesema, nimwe mulengeli abantu ukulabembuka ku ntanshi ya kwa Lesa. Old na New Testament. Bushe nga balanda ati Old Testament, balepilibula ati Bible, icebo ca kwa Lesa, ecipwile? Kutuluka bwino mwebo na mwe balesambila theology, be very careful. Na imwe bapapa, mwe balefwaya indalama, be very careful. Lesa kuno alanda ukweba ati icipingo te cakwangalilako. Baibo, ishiwi lyakwa Lesa, te lyakwangalilako, elikakulenga ukuba no mweo, elilenga abantu ukushishiwa. Kanshi nebo nacita define Baibo, yakana ukweba ati iyi Baibo takwaba ishiwi nangu limwe ilyaonaikamo kabili ilyafumamo. Yonse amashiwi yaliba very important and very inspiring kuli webo na ine, munyinane, kuleka tupusuke. Kanshi webo nga watwala amasange yakufunda abantu ukweba ati icipingo cakale calipwa, nomba tuli fye twakulabomfya fye New Testament, eco abantu balenda na ka New Testament mu pocket, nabika na mutumba. Wewe, ishiwi lyakwa Lesa elo wengalabika mwitumba, elyo osendelamo nefyamba. Ishiwi lyakwa Lesa elo ungalabika na mwitumba, umo osendela nendalama shakwiba, papeni mwe myolo. Elyo tutuma New Testament mwaleta utwakuwayawaya fye twakutila mwalifulunganya ne fintu, no muntu teti abelengepo fyapangana sense. Baibo ine nga mwaibula, ikwete Old na New Testament. Nga mulebelenga, mukomfwa no kumfwa ukutila ici cebo ca kwa Lesa ndebelenga. Bane mwe baRoma, na imwe mwe baisaputula utuma, mwe baputula na New Testament, mwaputula, mwafunyako Old Testament, usakamane we muRoma, mwalisansa ututuma Bible kusansa mu fipatala, mwasansa mu masukulu, mupeela fye free. Nomba nico mwalishiba ukwebata mwaba fituntulu ifya kupusukilamo, pantu teti umuntu ese atolokele pa fintu fyempa ukwabula ukwishiba uko umulandu watendekele. Ifyo tafilepanga sense mwe babomfi ba kwa Lesa. Bane mwe baRoma, kasendeni utuma Bible twenu tonse utumwafulesha mu fipatala, utuma Bible tonse tulya mwafulesha mukati ka masukulu. Bweleleni mukupeela abantu icipingo icituntulu icikwete Old na New Testament. Tawakatetekele New Testament nga wakana Old Testament. E kulanda kwa kwa Yesu Kristu. Ni Yesu walandile amashiwi nabelenga muli John chapter 5 ukutampa pa 45 ukufika pa 47. Bushe nga balanda ukutila Old Testament yalipwa, ninshi balepilibula cinshi? Icipingo ca kale. Lesa alikwete icipingo icapingene na bantu bakwe. Nomba fintu nshi Lesa apingene na bantu bakwe? Umfweni mwe babomfi ba kwa Lesa, nga mwabelenga, umfweni kale kale natwebwa umukalamba muli Deuteronomy chapter 5 apakubelenga pa verse 2, batwebwa kweba ati Lesa aingile mu cipangano na bantu bakwe mukati ka lupili lwa Horebu atemwa ulupili lwa Mount Sinai. Abantu bapangana na Lesa abena Israel. Ilyo Lesa pakupangana nabo alibasalile ukubabika pambali. Lesa tengila mu cipangano na bantu fye, icikulu bantu fye. Lesa alalolesha abantu abakwata umubela wakwe, kabili abantu abalekabila ukupusuka ebo Lesa engila nabo mukati ka cipangano. Bane bashimapepo mwe balefunda abantu indalama nokunonka pali kino kyalo, mwebo tawabelenga ifyo icipingo kyalanda, na imwe mwebo babepa mwambi okukutuluka. 1 John chapter 2 verse 15 ukuyafika pa ntanshi, balanda okutila mwitemwa pali kino kyalo na fyonse ifyabapo, pantu pali kino kyalo paba olunkumbwa lwa mubili, abantu ukukumbilwa omubili, elyo n'amataki ya bwikashi buno, abantu ukulatakisha kanshi ekyo kasuba n'obushiku kulapepelela fya mapalo pakutila abantu babe abanonka bwino bwino, nga bafika mu ng'anda mu mwenu bebele awe mwebo namufika. Elyo naimwe mwaumfuna bwino mwalelebuka mwebele ala naimwe mukafika. Naufika bati kino kyalo takwakabya omukristu uwafika muli kino kyalo. Nga mwamona abakristu batendeka okufika muli kino kyalo, mwaishiba ati ma satanist aba. Pantu abakristu abatuntulu, Petero alanda okweba ati muli beni kabili abalebeshi abalepita fye pali kino kyalo. Nga mwabelenga Petero wa chibili chapter 3 verse 13, balanda okutila umulu upya ne kyalo kipya ekilambu kyaba mushilo ekyo tulolela. Kanshi abakristu tabakwete obwikashi pali kino kyalo. Elyo balanda okweba ati pali kino kyalo paba efintu fitatu: olunkumbwa lwa mubili, elyo n'olunkumbwa lwa menso, okukumbirwa amenso taekuta, elyo n'amataki ya bwikashi buno tafyafuma kuli Lesa, fya pali kino kyalo, kuli Lesa wa pali kino kyalo. Bane mwe balefunda abantu okutila Lesa alamipala, walaikala bwino, walamba okwensha, walamba okukuula, kino kyalo kili mukonaika, takwakabe ekikashala mwe babomfi ba kwa Lesa. Lesa alakanda kino kyalo, balanda ati kyateyanishishiwa. Nga mwabelenga Peter wa chibili chapter 2, kyateyanishiwa bemba wa mulilo. Filya fine ababomfi ba kwa Lesa bafwile mukati ka nshita ya kwa Loti, ekyo kino kyalo kyapekanishiwa okwisapya muli bemba wa mulilo mwe babomfi ba kwa Lesa. Katuye tubutuke mwe babomfi ba mfumu, natumfwe ifyo Lesa apangene na abantu bakwe. Umfweni nga tuwabelenga chapter 24 ukufuma chapter 24 apa kubelenga pa verse 7 elyo na pa verse 8 elyo ndetolokako na pa verse 12. Umfweni amashiwi alipo pa verse 7. Elyo abulile ibuku lya cipingo, mumfwe lyeshiwi, elyo abulile Mose ibuku lya cipingo nokubelenga mu matwi ya bantu, nabo batile chonse icho Yehova asosele twakulacita nokumfwa. Ilyo Mose abelenga Ibuuku lya cipingano ilya kwingila mu cipangano na Lesa, ati elyo abantu bayankula, bebele conse fye ico Yehova Lesa akasosa ne co akatweba ukucita, twakulacita no kumfwa. Abantu basumina ukwingila mu cipangano na Lesa. Nga alanda Lesa bakulacita, ilyo bakulaumfwila mu Cisungu bakulacita obey. Conse ico Lesa akulabeba bakulacita obey no kucita ifintu fibili. Elyo balanda shani? Nga mwaya mu vesi 12, elyo Lesa akuutile umubomfi wakwe, e mu vesi 12, akuuta umubomfi wakwe ukutila anine ese mu kati ka lupili lwa Sinai, atemwa mu lupili lwa Horebu, ku kuleka Lesa amupeele amafunde, pantu abantu nabasumina. Umfweni vesi 12 ifyo balanda. Kabili Yehova atile kuli Mose, Nina, isa kuli ine ku lupili, eko ube no kuleka nkupeele ifipampa fya mabwe na malango ne funde ifyo ndembele ku kukulanga abantu. Lesa aita Mose umubomfi wa kwa Lesa, isa kuno, apo abantu basumina ukwingila mu cipangano na ine, isa kuno nina, elyo nga wanina, na ine nalakupeela ifipampa ifyo ndembelepo amafunde. Elyo balanda shani mu verse 8? Chapter 24 verse 8, elyo balanda shani? Elyo Mose abuulile umulopa, akanine na pa bantu, no kutila, Moneni umulopa wa cipingo ico Yehova apingene na imwe ica pali ifi fyebo fyonse. Mose pa numa abelenga ifyebo abantu basumine ukulacita no kubaka, ukucita obey, elyo abuulile umulopa no kukana abantu umulopa wa cipingano, abakana umulopa wa mpanga, abakana, elyo abeba ukweba ati uyu mulopa wa cipingano. Mulopa wa cipingano mwe babomfi ba kwa Lesa, akana pa bantu umulopa wa cipingano. Umfweni mbwekeshepo verse 8. Elyo Mose abuulile umulopa, akanine na pa bantu, no kutila, Moneni umulopa wa cipingo ico Yehova apingene na imwe ica pali ifi fyebo fyonse. Ilyo abakanine umulopa abeba ukweba ati, E cipingano mwapangana na Yehova. Kanshi nga mwaumfwa ati icipingano, testament atemwa covenant, cilepilibula cipingano mu fintu fibili. Testament atemwa covenant yakwete ifintu fibili ifyo Lesa alepangana na bantu bakwe, mulopa elyo kabili na amafunde yakwe. Umulopa na amafunde yakwe e fintu fibili ifyalepanga icipingo. Umfweni ifyo baleita imbokoshi umwaleikala amafunde. Kambelenge mwe babomfi ba kwa Lesa imbokoshi umwaleikala amafunde. Kambelenge ishiwili. Mbelenge muli Hebrews chapter 9 verse 4. Umfweni ifyo yalanda Hebrews chapter 9 apa kubelenga pa verse 4. Umfweni amashiwi yalipo. Umfweni ababomfi ba kwa Lesa ifyo baleita imbokoshi umwaleikala amafunde. Chapter 9 apa kubelenga pa verse 4 balanda ifi. Which had the golden censer and the ark of covenant overlaid around about with gold, of the covenant, overlaid about with covenant, with gold, wherein was the golden pot that had manna, and Aaron's rod that budded, and the tables of the covenant. Na mabwe ifipapatu fibili eshiwi ndefwayapo apa balanda ati and the tables of the covenant, na mabwe yali abili apalembelwa amafunde ya kwa Lesa 10. Balanda ati na mabwe yabili ifipapatu fibili ifya cipingano. Kanshi icipingano ca kwa Lesa cabelele pe funde lya kwa Lesa 10 commandments elyo no mulopa. E co Mose pa kwingila pa kwingisha abantu mu kati ka cipangano, balanda ukweba ati abakanine umulopa ukubengisha mu kati ka cipangano na Lesa, e lyo kabili na mafunde yakwe. Mwe babomfi ba kwa Lesa, ifi e fintu fibili ifyapangile icipingano, nga mwaumfwa ati covenant atemwa testament. Fintu fibili, mulopa e lyo kabili na mafunde. Nomba ifi fintu fyalepilibula nshi? Umfweni mwe babomfi ba kwa Lesa, bushe umulopa ni ncito nshi wakwete? Ndefwaya mbelenge Ubwina Levi chapter 17 verse 11. Umfweni Ubwina Levi chapter 17 apakubelenga pa verse 11. Bushe umulopa ni ncito nshi wakwete? Abantu pa kwingila mu cipangano na Lesa no mulopa, ni ncito nshi umulopa wakwete? Umfweni mwe babomfi ba kwa Lesa. Umfweni pa verse 11. Pantu umweo wa ca mubili uli mu mulopa wa ciko, kabili ine naupeele kuli imwe pa ciipailo ku kukonsolwela imyeo yenu, pantu umulopa e kukonsolwela, pantu umulopa e kukonsolwela ku myeo, ku mweo uulimo. Napeele umulopa wa cipema conse, pantu umweo wa cipema conse waba mu mulopa. Nomba naupeele kuli imwe ukuba ica kumikonsolwelako. Kanshi umulopa incito wakwete kukonsolwela umuntu ku lubembu. E walekonsolwela ulubembu. Mwe babomfi ba kwa Lesa, kale umuntu nga abembuka alingile ukuleta impanga nangu imbushi nangu ing'ombe ukulingana fye no lubembu ubembwike. E co balanda ukutila umulopa wa nama napeele kuli imwe ukuba ica kukonsolwela. Mwilaba icipangano ico abantu baingilemo abena Israel na Lesa, icipangano ico bapangile cali mu kati ka mulopa elyo ne funde lyakwe. Ten Commandments elyo no mulopa. Kanshi balepilibula ukweba ati abantu baingile mu cipangano na Lesa ukusuminishanya ukweba ati wakulatukonsolwela nga twaleta ubupulumushi bwesu ku ntanshi ya cipuna cobe, wakulatukonsolwela pantu pa mulu wa inkupiko, pa mulu ya nkupiko ya mbokoshi ya mafunde baleita abati mercy seat, icipuna ca luse. Kanshi umuntu nga abembuka, mwe babomfi ba kwa Lesa, afwile atwala impanga, ayaipaya, acita confess ulubembu, elyo shimapepo abuula amaboko atambalika pa nama, elyo acita transfer ulubembu lwa muntu pa nama, elyo umuntu umwine bamupeela ukwipaya inama, ukumonako ifyo inama ilecululuka pa kuleka umubembu umutima wikatweko, epali alekelako ukucita ulubembu, ukumona inama ya kaele yafwe yaleka umweo iyaishacilinga kufwa. Umuntu uwacilinga ukufwa ali no mweo, nomba inama iya kaele yafwilamo. Inama yaleimininako nani? Mwilaba Genesis chapter 4, Lesa aebele Kaini na Abel ukutila pa lufuba bafwile bapanga ulufuba, elyo pa lufuba bakulabikapo inama impanga iyaleimininako Yesu Kristu. John chapter 1 verse 29. Ilyo Yohani amwene Yesu alepita, atendeka ukusontelela abantu, moneni umwana wa mpanga uulesenda ulubembu lwa ba pali cino calo. Kanshi Yesu Kristu aleimininako impanga, inama ilya yalefwa pa mulandu wa lubembu. Mwe babomfi ba kwa Lesa, kanshi abantu ishuko bakwete ilya kubelelwa uluse mulopa wa nama. Ico balanda ukweba ati ilyo Mose aleingisha abantu mu kati ka cipangano na Lesa, abulile umulopa abakana, ukubakana umulopa, ukubashisha, ukuleka Lesa ababelele uluse, ukuleka babe bantu abaibelako, peculiar people, elyo Lesa aingila mu cipangano nabo. Kanshi umulopa incito wakwete icipingano ca kale, icipingo ca kale, mulopa ewo abantu balebelelwa uluse. Nomba natuleya pa ntanshi, mwe abomfi ba kwa Lesa, nge funde lyena. Bushe ifunde ni ncito nshi lyakwete? Ifunde incito lyakwata kusontelela abantu ku lubembu no kutalusha abantu ku lubembu. Baroma chapter 7 verse 7. Nga nshaishibe ukutila ulunkumbwa lubembu, ifunde alikana asose fyo. Kanshi ifunde incito yaliko e menso ya lubembu, elyesha umuntu ukubembuka no kumubwesha ku lubembu. Nga namipusha nati bushe ulubembu cinshi? Kutoba ifunde. Umfweni nga mwabelenga 1 John chapter 3 verse 4, balanda ukutila for sin is the transgression of the law. Ulubembu kutoba ifunde. Kanshi utoba ifunde e ubembuka. Nomba umuntu nga alesunga ifunde, nga akula alisunga ifunde no kulibaka, filya bacisumina abantu ilya cibelenga Mose ibuku lya cipangano, ati abantu basumina ukutila twakulacita obey no kucita. Umuntu nga alesunga ifunde lya kwa Lesa, alelibela ukulibaka no kulicita, balanda ukweba ati e ukaba umuntungwa, e ukaba umutuntulu ku ntanshi ya kwa Lesa, e ukaba cibusa wa kwa Lesa. Mwe bana ba kwa Lesa, apa twamona ukweba ati ifunde incito lyakwete kulenga abantu ukukana abembuka. Umfwe nakambi akalishiwaka mbelenge muli Malumbo, Psalms. Nga mwabelenga chapter 19, Malumbo chapter 19 yalanda shani, mwe babomfi ba kwa Lesa? Psalms chapter 19, apa kubelenga pa verse 7, mashiwi nshalipo, mwe babomfi ba kwa Lesa. Umfweni ifyo icipingo cilelanda: "The law of the Lord is perfect, converting the soul." Ifunde lya kwa Lesa lyaliba ilyafikapo, lipilibula umweo wa muntu. Kanshi teti umuntu apilibuke apabula ifunde. Bane bashimapepo bapapa mwe balefunda abantu kweba ati amafunde yalipwa, elyo mwebele nomba umuntu nomba ni born again, na ine naliba born again, nalipilibuka. Tube born again apabula ifunde. Balanda ati ifunde lya kwa Lesa lyaliba ilyafikapo, lyaliba complete, ilyafikapo, lilenga lipilibula umweo wa muntu. Kanshi teti umuntu apilibuka ukwabula ifunde lya kwa Lesa, mwe babomfi ba kwa Lesa. Uku bufi elyo uko kwangala ukwabipisha. Bane natulinga ukufunda bwino abantu ifunde lya kwa Lesa, pantu enshila iyalatulenga twingile mukati ka muulu. Mwilaba icipangano ca kale elyo ne cipangano cipya, efyo tuleloleshapo, mwe babomfi ba kwa Lesa. Eco balanda ukweba ati muli Busokololo chapter 22 verse 14, abapaalwa, muli KJV, abapaalwa bantu abacita ifunde, abapaalwa bantu bacita ifunde, pantu bakapeelwa insambu shakwingila pa mpongolo mukati ka musumba no kulya ku cimuti ca mweo. Kanshi mwamona amafunde ya kwa Lesa eyalatulenga twingile na mukati ka muulu. Papeni mwe myulu icipingo ca kale, balanda abati mulopa wa nama ewalesangulula abantu. Umuntu nga abembuka kutwala enama. Nomba umfweni, ifunde lya kwa Lesa lyena liletufunda ifyo umuntu afwile ukutaluka ku lubembu. Eco ifi efyo abantu baleingila mu cipangano na Kabumba. Balanda ukweba ati inkonto ya kwa Yesu Kristu, nga mwabelenga Hebrews chapter 1 verse 8, balanda ukweba ati na Lesa asosele umwana ukutila, "Ikala apa, we Lesa, icipuna cobe ca muyayaya, webwe inkonto yobe yatemwa ubulungami kabili yapata ulubembu." Mwe babomfi ba kwa Lesa, Lesa tafwaya ulubembu, ico afwaya bulungami. Ifunde lya kwa Lesa e bulungami. Malumbo 119 verse 172, amafunde yenu yonse e bulungami, mwe babomfi ba kwa Lesa. Kanshi aya mafunde yali mukati ke tempele, mu sanctuary, elyo kabili na bantu baleya mukwererwa mu courtyard, mu sanctuary, mu chinyumba nyumba mwi tempele, baleya mukwingira mu lubansa mulya umwali icipailo elyo mwali no musambilo. Ifi fyonse mulefisanga bwino bwino nga mwabelenga Ukufuma chapter 40, ifyo bacitile set up itempele, ifyo bapangile itempele. Chapter 40 yonse nga mwabelenga, elyo mwalamumfwikisha ifyo Lesa atantike itempele nefyo umulimo watendeke ukulabombeka ababomfi ba kwa Lesa. Kanshi nga balanda ati icipingo ca kale ne cipingo cipya, mumfwe ukweba ati mulopa elyo ne funde. Nomba nakutale tumone finshi fyacinja. Icipingo ca kale capwa, nomba icipingo cipya eco tulimo, pantu Yesu Kristu alisafwa. Ilye nama balesontelela ulubembu lwalesenda, I mean, impange yalesenda ulubembu lwaba pali cino calo yalisafwa. Kanshi tuli mu New Testament nomba, cipingano cipya nomba. Bushe tumone ifyacinja palya? Icipingo ciletoba kweba ati icipingo ca kale calipwa, nomba tuli mu cipingo cipya. Kantalembelenge amashiwi aya, nalayabelengako mukati ka Cisungu. Mwe babomfi ba kwa Lesa, umfweni ukulanda kwa cipingo. Ndebelenga chapter 9, Hebrews chapter 9, nalabelenga, umfweni mu Cisungu muliko amashiwi aya. Mwe babomfi ba kwa Lesa, umfweni balanda ifi mu verse 22. Nalatendeka ku verse 21. Balanda ifi: "Moreover is sprinkled with blood both the tabernacle and all the vessels of the ministry." Verse 22: "And almost all things are by the law and purged with blood, and without shedding of blood is no remission." Bushe muleumfwa, abomfi ba kwa Lesa? Balanda ukutila Mose ili aleingisha abantu mukati ka cipangano, abulile umulopa akana itempele no kukana fyonse ifipe ifyalesangwa mukati ke tempele no mulopa. Nomba umfwe verse 22. Elyo balanda ukutila ifintu fyonse fyaba ni ku mulopa, elyo kabili fikonsolwelwa ku mulopa, purged with blood, fikonsolwelwa ku mulopa, and without shedding of blood is no remission. Ukwabula ukusumya umulopa takuli ukukonsolwelwa, mu bwipi takuli ukwelelwa. Mwe babomfi ba kwa Lesa, umulopa wa kwa Yesu Kristu eyo tukwete mu New Testament. Eco balanda ukweba ati takwingaba ungabererwa uluse ukwabula ifunde no kusuma kwa mulopa. Ifintu fibili teti kubyo ukubererwa uluse umulopa nga tausumine, elyo kabili ukwabula ifunde teti kubyo ukubererwa uluse. Mwe babomfi ba kwa Lesa, kambweleleko mu verse 13. Umfweni mbelenge nomba mukati ka Cibemba. Umfweni mu verse 13, Hebrews chapter 9 verse 13 na 14. Umfweni ifyo balanda: "Pantu umulopa wa mbushi no wa ng'ombe ishilume ne mito ya mitepa ya ng'ombe pakukanwa pabakowela nga fifisha kukulenga ukusanguluka kwa bumubili, pali bufi umulopa wa kwa Kristu uwaitilwa uwabula akalema kuli Lesa mu mupashi wa muyayaya ukasangulula bakampingu wenu ku milimo iyafwa no kumulosha kukubombela Lesa uwa mweo." Balanda ati nge milopa ya mbushi ne ya ng'ombe ne ya mpanga nga fyalesangulula abantu, pali bufi umulopa wa kwa Yesu Kristu umushaba kalema ukafishapo ukumisangulula. Elyo bebele ukusangulula na kampingu wenu ku milimo iyafwa no kumilosha mu kubombela Yehova Lesa uwalungama. Kanshi umfweni ifyacinja. Akale twalebomfya umulopa wa mbushi, umulopa wa ng'ombe, ecipingo, umulopa wa mpanga. Nomba bebele ifita fyalesangulula, ni ku mubili fye fyalesangulula. Kuti mwasanga uko bati na mukati kampingu taisangulwike. Nomba moneni ubupusano obulipo. Balanda ati wene umulopa wa kwa Yesu Kristu tawakulasangulula fye umubili iyo, kunse wena ulesangulula na kampingu, pantu ipusukilo lyabelama muli kampingu. Abengi tutontonkanya ubucendi akasuba n'obushiku, bambi tutontonkanya ukwipaya, bambi tutontonkanya ukucita imisoka, bambi tutontonkanya ifyabipa akasuba n'obushiku. Nomba balanda ati umulopa wa kwa Yesu Kristu wena e bupusano bulipo. Ino nshita tatulebomfya ukwipaya inama nga wabembuka. Yesu apo alifwa, mulopa wa kwa Yesu Kristu tulebomfya ushakwata akalema. E bupusano, e kucinjoko. Akale bantu baletwala impanga, elyo nomba bayabererwa oluse. Mu New Testament tulebomfya umulopa wa kwa Yesu Kristu, e New Testament, e New Covenant. Mwe baume mwe, ifi tafyashupa. E New Covenant, e New Testament. Elyo nomba natumone ifunde lyena. Nge funde lyena ni shani? Umfweni nga twabelenga Hebrews chapter 8 verse 10 na 11. Umfweni Hebrews chapter 8 verse 10 na 11. Umfweni amashiwi yalipo, umfweni ubukulo. Balanda ifi. Pantu verse 10 na 11, umfweni. Pantu ici e cipingo nkapinga n'abang'anda ya kwa Israel nga shapita shilya inshiku, efyo asose Shikulu, nkapeele ifipope fyandi mu kutontonkanya kwabo, na mu mitima yabo emo nkafilemba, kabili nkalaba Lesa wabo, nabo bakalaba abantu bandi. Kabili tabakasambilishe umuntu onse umukaya munankwe, nangu umuntu onse tabakasambilishe munyina ati ishiba Shikulu, ico bonse bakanjishiba ukufuma ku munono no kufika ku mukalamba. Ici e cipingo nkapinga n'aba kwa Israel panuma nashipita shilya nshiku, panuma Old Testament naipita. Bebele Lesa akalemba ifunde mukati ka mitima ya bantu bakwe, elyo no kulibika pe tontonkanyo. Mwilaba pa lupili lwa Horebu balanda ukuba twacilabelenga uko bati Lesa ailelemba amafunde ku munwe wakwe pa fipampa pa mabwe yabili. Nomba balanda ati ifyacinja ni ifi. Balanda abati nomba ifunde filya lyaleikala mwi tempele mu sanctuary lyakulaikala mu muntu. Nga mwabelenga Korinto wa cimo chapter 3 apa kubelenga pa 16 na 17, na Korinto wa cimo chapter 6 apa kubelenga pa verse 19 na 20, balanda ukweba ati umubili wenu ni tempele umo Lesa ekala. Kanshi moneni apo itempele sanctuary pa calo yalipwa, yashala mukati ka mulu. Umuntu eusangwike ni sanctuary, e tempele ilyo tamufwile ukukowesha, tamufwile kucitamo bucende, tamufwile kukulwamo amalwa na fyonse fyakonaula umubili. Pantu e tempele umo Lesa alalemba amafunde pa mutima, umutima waba kwati mabwe yabili, fipampa fibili efyo baupanga. Kanshi balepilibula ukweba ati Lesa nomba alelemba amafunde pakati ka mitima ya bantu. Takwakabe ukeba umuntu ukutila ishiba Lesa. Abantu nga bakwata ifunde lya kwa Lesa, 10 commandments, ninshi baishiba Lesa umutuntulu. Mwebo mwebakanya abantu ukusunga amafunde ya kwa Lesa, tamwaishiba Lesa umutuntulu. Nga mwabelenga imilandu ya cibili, 2 Chronicles chapter 15 verse 3, balanda ati pa nshita itali abena Israel baendele ukwabula Lesa wa cine cine. Ico babulilwe ni shimapepo wa kufunda elyo n'amafunde. Kanshi abantu nga tabakwete amafunde, takuli na bashimapepo abalefunda amafunde, abantu bakulapepa ba Lesa ba bufi abashili ba cishinka. Mwe babomfi ba kwa Lesa, ifyacinja ni ifi. Nga mwaumfwa ati Old Testament, Old Covenant, ninshi balepilibula ukweba ati akale twalepusukila ukubelelwa uluse mu mulopa wa nama. Nomba mu New Testament, mu mulopa wa kwa Yesu Kristu. Old Testament abantu balesangululwa fye ku mubili, kampingu talesanguluka pakubomfya umulopa wa nama. Mu New Testament, Hebrews yatweba ukweba ati umulopa wa kwa Yesu wena ulesangulula na bakampingu wenu na kampingu wandi, ukuleka abantu babombele Lesa no kufuma ku milimo iyafwa. Akale ifunde lyali mukati ka sanctuary emo lyaleikala. Kanshi abantu apo tabaleikala nefunde pakati kabo, abantu eco bakwatile license ya kubembuka, pantu ifunde lyalesangwa mwi tempele, eco na bashimapepo balecitila ubucende. Nga mwabelenga chapter 23 ya kwa Mateo, Yesu Kristu ebele bashimapepo mwe ntungulushi mpofu, mwebo mwe bafariseo, mwe bacita ubucende, mwe bengira mu mayanda y'abashimbe, ukonaula amayanda y'abashimbe. Bashimapepo balecita ubucende, elyo nomba nga bafuma balenda bali mukati ka cilonganino ba mushilo, pantu basanga omuli ifunde lya kwa Lesa. Nomba Lesa afipusanya, ebele umuntu akalabepa obufi. Nomba uno mukwifunde nalalilemba mukati kakwe mu mutima wakwe, pakuleka alelitontonkanyapo. Epafuma na Malumbo chapter 1 balanda ati alishuka uushendela mu mano yapanda ababifi, napekala abaponta tekalapo. Ifunde lya kwa Yehova e mwaba ukubekwa kwakwe, e lyo atontonkanyapo akasuba no bushiku. Icipingo ca kale ne cipingo cipya mulopa, mulopa wa nama. Icipingo cipya mulopa wa kwa Yesu Kristu. Icipingo ca kale amafunde yalesangwa pa mabwe yabili. Balebika mu mbokoshi amafunde, the Ark of Covenant. Nga mulefwaya ukumfwikisha, kuti mwabikapo na chapter 11 Ubusokololo, elyo mwabelenga verse 19. Balanda ukweba ati namwene mwi tempele lya mu mulu mwaisuka, ne mbokoshi ya cipangano yalimwenwe mukati ka mulu. Kanshi na nomba mukati ka mulu, mwi tempele lya mu mulu umuli Yesu Kristu na Tata, balanda ukweba ati emo ili mbokoshi ya cipangano. Icipangano Lesa apanganine pa mafunde. Eco lilya twacilabelenga, balanda ukweba ati ifipapatu fibili ifyaleitwa icipangano, ifipapatu fya cipangano, amabwe ya cipangano, amafunde ya kwa Lesa 10. No bushiku bwa lelo efyo abantu balapusukilapo. Bushe teti mutine bashimapepo? Twasambilila umutwe uletila icipangano ca kale elyo ne cipangano cipya. Palya abantu balefundinkanya, epo twaisha ukulolesha ubushiku bwa lelo. Lesa atupale.